E aña aki ta un total di 11 ekipo lo participa na Copa Noord 2013 y e duracion di Copa Noord ta 6 siman largo. O in between nos tin un siman di break, manera bo sa, ta bay tin e Champ of the Champs pabou aki na Kudawecha y pa como palabracion cu nos ta tin cu señor Andy Cruz cu nos no lo bay stroba otro y duna e tempo necesario pa organisa na knockout. Despues nos ta sigui. Mari bo sa nos ta traha enormemente riba e ballpark pa asina nos por ta kla pa awe e gran dia. Por sierto mi kier a felisita tur di tatanan riba nan dia djawe y tambe na nos prome minister cu ta e persona tras di cortina cu ta duna e empuhe necesario pa tur e trabounan a wordo realisa. Bon, awoki ya nos peticion ta pa luz, nos ta spera cu nos por haye y nan a drecha backstop pa nos. Ta bayendo hopi bon si. Y Calbas tin tres hende trae di koki, e pilar grandi nan mes ta Leon Tromp, bo bisa Albertico Kelly y Ga Tromp. E ta tres homber di Calbas cu semper ta keda Calbas. Na momento cu Leon Tromp a acerca mi hunto cu Dechi pa mira e estado di e veld di Calbas, pa mira kon nos por prepar'é pa Copa Nort. Nos a bin kinan, nos a mira e estado di e backstop di e kancha i nos a pone nos esfuerso huntu ku hopi otro di sektor privá ku a traha ku gobièrnu pa awe nos por bisa Calbas ta kla pa risibí Copa Nort. Fuerte aplauso pa Leon Tromp, pa tur e ekiponan ku Calbas awe ku honor ta karga Copa Nort. I den rekuerdo di e Copa Nort na Calbas, mi kore duna Leon Tromp komo forma nobo di habri un kompetensia asina ku hopi bes ta wòrdu habrí ku e promé bala i despues nos ta lubidá. Nos kier a laga algo den e seno di ekipo di Calbas, un bate, Leon, ku tin inskripshon riba dje Apertura Copa Nort i ku un firma di Prome Minister di pais Aruba dediká na ekipo Calbas i dediká na tur ekiponan aki. Pabien ku e dia aki ke tin un bon lugá den e ekipo aki i den e club aki ku tin tanto apresio den nos komunidat.